Merhabalar. Evet, bir önceki videomuzda ICF etik kuralları uygular maddesini görüşmüştük hocamla. Hocam bize anlatmıştı. Şimdi de bu videoda koçluk zihin yapısını içselleştirir maddesiyle devam ediyor olacağız hocam. Ben yine aynı şekilde bir yenilenen tanımı öncelikle bir paylaşmak istiyorum. Devamında da yine senin görüşlerini alacağım. Evet, açık, meraklı, esnek ve müşteri merkezli zihin yapısını geliştirir ve sürdürür diyor bu maddede ICF. Müşterinin kendi seçimlerinden sorumlu olduğunu kabul eder. Bir koç olarak sürekli öğrenme ve gelişimini devam ettirir. Koçluğunu geliştirmek üzere sürekli geri bildirim alabileceği pratikler yapar. Kültürün ve farklı bakış açılarının kendisi ve diğerlerinin üzerindeki etkisinin farkında ve buna da açık olur diyor. Farkındalıklarını ve sezgilerini müşteriye fayda yaratacak şekilde kullanır. Kendi duygularını yönetme becerisini geliştirir ve bunu sürdürür, devam ettirir. Seans öncesi zihinsel ve duygusal hazırlık yapar koç. Gerektiğinde de dış kaynaklardan yardım ister diyoruz. Evet hocam. Çok güzel. Evet, yani ICF bu 2021 yetkinliklerine gerçekten çok gelişmiş bir seviyede aslında bir yetkinlik yapısı çerçevesi kurmuş. Çok kişinin bakışı ve koçluğun sürecinde, dünyada yapılan koçluğun sürecinde aksayan taraflar, netleştirilmesi gereken taraflar, yeni jenerasyon işine girmesi, belli bir X kuşağı, Y kuşağı koçluk mesleğine de baktığınızda Avrupa'da daha üst yaş seviyesi var. Artık yeni jenerasyon giriyor. Bizde de öğrenciler üniversite 2, üniversite 3'ten de gelenler var. Şimdi buradaki yetkinlikleri planlarken hep şunu temel alıyor. Koç her zaman kendini geliştirmek durumunda. Hiç bitmiyor değil mi hocam? Evet, zaten ünvan aşamasına geldiğinizde ACC, PCC, MCC gibi şunu söylüyor. Zaten size bu ünvanı verdikten sonra da bir süre tanıyor. Diyor ki ya bu ünvan süresinde ilave eğitim al, şu kadar saat kendini geliştirmeye devam et. Webinarlara katıl. CCU, CCA dediğimiz ilave şeyler var. Coach Continuing Education gibi. Hem bunu ICF hem bu ICF okulları bizlerin planladığı. Yani 125 saatten 150 saate çıktın mı? 175 saate çıktın mı? Belki farklı eğitimler aldın mı ki portfolyo dediğimiz kısımda ICF başka eğitimleri de AC'nin Association for Coaching'in. İşte ne bileyim EMCC Avrupa Mentorlar ve Koçlar Derneği'nin Türkiye'de de yaptığı veya yurt dışında yaptığı. Nereye katılırsanız şuna bakıyor. Koç kendine yatırım yapıyor mu? Niçin bu önemli? İnsanla uğraşıyoruz. Terapi yapmıyoruz. Terapist değiliz. Ancak koç kendini geliştirmesi lazım. Neden? Buradaki söylediği maddelerde koçluğun karşılıklı bir öğrenme olduğunu söylüyor. Bitmek bilmeyen bir öğrenme. Aynen öyle. Çünkü tabii ben koç olarak bir koçi alan tanımam lazım. Kendini geliştiren bir insan susar ve dinler. Çok yetkin. Ve der ki potansiyeli olandır insan, yaratılıştan öte. Kendi görmeli ve kendi yapmalı. Herkesin seans yapısında zamanı farklıdır. Yani birisi X zamanda gider o hedefe, birisi 3X zamanda gider. Yani ben tecrübem var. İşte seni geleyim duvardan duvara çarpayım, bir gerçeği göstereyim gibi bir klasik zamanda yapılan öyle bir koçluk yok. Yani başlayan bir ilerleme zamanı var. Ne yavaş ne hızlı. Koç işte onu gösteriyor. Oradaki dengeyi kuruyor. Hocam, her koçuya göre bu değişiyor değil mi? Bu hız değişiyor. Tabii ki. Yani ben senin konunu biliyorum. Ben şimdi sana iyi geleceğim. Bak buradan yürüyelim dediğinde insanların bir kere nöron yapıları bütünsel olarak yapılarında sağ beyni, sol beyni, sinapsleri, beynindeki enerji alanındaki korkuları, kaygıları devreye giriyor. Çocukluktan yetişme tarzı bugüne kadar indirgenmiş olabilir. Psikolojik tedavi görmüş olabilir. Yani herkesi aynı kefeye koyamazsınız. Bir ikiz bile birbirine benzemiyor. Doğru. Neden anne baba işte şirket dersek, okul hayatı dersek, patron dersek, sevgili ilişkileri dersek hepimiz farklı tecrübelere sahibiz. Ben 3 birimde giderim. Benim korkularım, kaygılarım vardır. Gelenekselimdir. Değişime zorlanıyorumdur. Sen hemen atılıp orada öğreniyorsundur. Ben önce görmek sonra ayağımı atmak istiyorumdur. Bu o yüzden koç şunu bilecek. Ben nasılsam Başak Hoca da öyle diye girişmeyecek olaya. Ben böyleyim ama o farklı olabilir. O zaman dinleyecek. Ne diyor? Saygı duyar. Karşı tarafın kendisine alan açar diyor. Şimdi daralırız bazen. Koç daralır, gidemez. Alan açarız. Burada seni düşündüren ne?
Ne olsaydı harekete geçerdin? İşte seni şu an durduran ne? İşte gelecekte bu hayal ettiğin yere bir baktığında ne görüyorsun? Peki tekrar aynı olaya geri dönsen neyi farklı yapardın gibi sorular kişiyi vizyon olarak geliştirmek. Biz dışında dans ediyoruz. Koşuk güzel bir dans etme. Üzerine yüklenip kişiyi gırtlaklama, hadi yürü diye itme değil. Zaten annemiz, babamız, çevremiz, iş hayatımız, kardeşlerimiz veya eşimiz söylüyor. Sen şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Bundan maalesef geri duramayabiliyor insanlar, eleştiriyor. Ama bunun bir faydası yok. Çünkü şöyle düşünelim, kurumsal hayatta da birçok insanın farkındalığı var. Sorun ne? Koçluğun en güzel getirdiği nokta, farkındalığın var da şimdi ne yapacaksın? Ne zaman harekete geçeceksin? Orada bir sorumluluk aldırma var. Peki bunu kim yapacak? Ne zaman yapacak? Nasıl yapacak? Diğer seansa geldiğinde bana ne anlatacaksın diye soruyoruz. Niye? Sorumluluk almak, accountability dediğimiz hesap verilebilirlik. Kime hesap veriyor? Koça hesap vermiyor ki. Koçluğun en güzel bir yanı bu. İnsanlar bunu farklı anlayabiliyor. Niye koça hesap vereceğim? Koça hesap vermiyorsun. Kendine hesap veriyorsun. Hayatta bir şeyi taahhüt etme var. Taahhüt edilebilirlik, sorumluluk almak, taahhüt ettim. Bir dahaki seansta geldiğimde sana bu eylemle ilgili şunu anlatabilirim dediğinde enerjisinin değişimini kontrol etmek, ona yansıtmak. Güçlü yanlarını, içsel kaynaklarını hatırlatmak. Hani dedik ya, muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne demek? İçine bak. Bütün şey yaratılışından var. Sen hiçbir şeyin yoksa bile hayatta başarılı olabilirsin. Neden? Şimdi yoksunluğu olan insanlara baktığımızda dünyada, sporculara, işte engelli olabilir, doğuda yaşayan çocuklarımıza baktığımızda evlatlarımıza kampanyalar, sosyal sorumluluk destekler oluyoruz. Onlar büyük üniversitelerde, büyük ailelerde yetişmiyor ama Türkiye'de ilk 100'e giriyor. Nasıl oluyor bu? Demek ki imkanlarla alakalı değil her şey. Bazen yoksunluk da kişiyi orada motive edip aklı ve yüreğini ortaya koyduğunda diyor ki ben burada kalamam. Ben bir ideal, ben öğretmenim gibi olacağım. Ben bu doktor gibi olacağım dediğinde o zaman ne önemli? Her yaşta insanın hedef koyması lazım. Çünkü söz değil, davranış taklit ediliyor. Davranış çalınıyor, rol çalınıyor çocuk tarafından. Sen istediğin kadar oğlum şunu yapma, kızım bunu yapma de. O senin yaptığına bakacak. Daha sonra öğretmenine bakacak. Daha sonra toplumda, medyaya bakacak ve bunu alacak. İşte koçların da bu bilinçte, bu çerçevede ICF'in tıkandıkları noktada kurallarına bakmaları lazım. Ne diyor? Git bir mentorla çalış sıkışırsan etik kurallarda. Sıkıştın bir noktada mentorunla çalış, koçunla çalış, koçluk al, sen de al. Şimdi verdiğin servisini yaptın. Bir terapist nasıl süpervizyon alıyorsa veya onun da ihtiyacı olabiliyorsa aynı şekilde bir koçun da var. Kendini halletmeye çalışmayacağız. Yani çocuğumla problemim olabilir, birinci dereceden objektif bakamıyor olabilirim. Senden gelip koçluk alırım. Hocam benim senden koçluk almam, benim senden daha iyi bir koç olduğumu aslında göstermiyor değil mi? Benim de farklı bakış açısına ihtiyacım olduğunu, aynı duruma bakmaktan dolayı seçenekleri gözden kaçırabileceğimi gösteriyor aslında. Aynen, veya objektif bakmayacağım, taraflı duracağım veya babalık rolündeyken koçluğu yalandan görmezlikten geleceğim. Hani çocuğuma, eşime geldim. İşte bundan kurtarıyor. Yani aslında ak ve karayı sana daha net gösteriyor, yüzleştiriyor. Sonra senin vicdanına ve eylemine kalmış. Koç sana burada niye yapmıyorsun demez. Bununla ilgili bir sorumluluk aldığını hatırlıyorum. Geçen hafta bunu yapacağını söylemiş. Seni ne durdurdu der geldiğinde. Niye yapmadın demez. Hocam burada da çok güzel bir şeye temas ettin. Bir yanlış bilinen de bir başlık vardır. Hani eleştirilir de bu doğrusu bilinmediği için. Dernekler takip edilmediği, dinlenmediği için işte koçluk için akıl veren, tavsiye veren, insanların hayatta ne yapması gerektiğini söyleyen insanlar olarak da böyle eleştiren kesimler vardır aslında. Burada da buna çok güzel açıklamış oldun, toparlamış oldun bizim için. Çok güzel. Bir şey daha ilave etmiyorum. Lütfen. Koçluk dadalık servisi değil. Bugün hala duyuyoruz. Bunlar geçmişte vardı evet ama bugün yok. Bir koç hafta içi koçisini aramaz. Şunu bunu yaptı mı diye. Bunun yapıldığını duyuyoruz. Yapılıyor. Ama bunun yapılmaması. Artık ICF'de bu yok. Neden? Kişi tam ve bütün. Kendi sorumluluğunu alır. Eylemleri tasarlar. Taahhüt eder sorumluluğu. Bir dahaki seansta konuşacağız. O hafta veya 10 gün görüşmüyorsak bir de ona güveneceğiz. Yapılabilirlik, sürdürülebilirlik bu demek.
Ben ona sürekli yaptım mı diyetini, eylemini yapınca beni ara. İşte yaptın mı şunu mesaj atma. Bu bir push etmek vesaire. Bu biz sporcu koçu değiliz, antrenör değiliz. Biz koçuz. Başak yapacağını söyledi. Konu kapandı. Bir dahaki hafta zaten bana anlatacak. İhtiyacı varsa zaten kontratımızda varsa arar. Der ki Murat ben bunu yaptım. Çok mutluyum. Paylaşmak istiyorum. Bunda bir şey yok. Ama ben seni arayıp ya beni ara. İşte yaptın mı? Talimat verir gibi bir yaklaşım. İşte bu olmaz koşulda hocam, yok. değil mi? Koçluk bu çerçevede mentorluktan farklıdır. Yani bağımlılık istemez. Koçla koç arasındaki bu ilişki taahhüt edilen süreçte işte 12 seans olabilir. Covid döneminde 16 seans çalışmalar oldu. İnsanların kendisinin öğrenmesini gerçekleştirdikten sonra koça bağımlı olmadan ilerlemesini sağlar. O yüzden mentorluktan, danışmanlıktan, terapiden süreç olarak farklıdır. Mentorluk uzun süreçli olabilir bu hayatımızda. Çünkü koç da mentor da kendini geliştirir. Koçların tıkandıkları noktalarda burada ICF'in de söylediği bir mentorla çalışması. Müşteriyle ilgili çalışmalarında tıkandığı noktada mentorla çalışmanın haricinde süpervizyon dediğimiz çalışmalar. Bununla ilgili de bir tekrar başka bir koçla süpervizyon konusunda profesyonel bir koçla dış bir bakış gözlem için çalışması, mesleğinde profesyonelleşmesi önemlidir. Çünkü burada bir taahhüt verme, kendisine alan tanıma, alan açma var. Yani koç ister ki koçu bir gün o hedefine 10-12 hafta, 16 hafta sonra ulaşsın. Raporlamalar var. Kurumsal alanda çalışırsak tamamlandığında etik olarak koç sponsor olan firmaya da, kişiye de açık ve net bir şekilde tamamlanmış süreçleri belirtir. Raporlar, gelişim süreçlerini tamamladığını belirtir. Etik olarak onun o çerçeve içerisinde başarılarını, yetkinliklerinin gelişmesini raporlar. Yani seansın içeriğini değil, raporlanacak şeylerin çerçeveleri de net ve açıktır. Burada mentorluktan farklı kılan şey bu süreçte belli bir süreç sonra biz koç ve koçu olarak yolları ayırırız. Hocam ayırmasak ne oluyor? Şimdi ayırmasak bir bağımlılık olur. Bizim o kişiye sürekli bir bağımlılık yaratmak, gereksiz bir şekilde onun varlığının dışında işte ihtiyacın olan benim şeklinde bir algı yaratmak yanlış koçlukta. Yani kişiler tam ve bütün. Belki 12 hafta koyduğumuz hedefi 10 haftada gerçekleştirecek. O zaman da seansları tamamlayabiliriz. Yani koçun oralarda keskin çizgilerle bu etik kurallara, temel yetkinliklere bağlı kalarak belli şeyde kontratta gerektiğinde direkt iletişim dediğimiz noktada koçuya bunları söylemesi lazım. Takdiri yerinde vermesi, gelişimi göstermesi, onun gelişen yanlarını ona yansıtması, geri bildirim dediğimiz şeyleri doğru vermesi, kişinin öğrenme şeklinin ona yansıtılması, kendisini daha iyi tanımasını sağlar. Yankı tahtası olması gerekiyor. Evet, yankı tahtası, aynı şekilde ayna olması. Zaten burada koçun söylediği şeylerden öte yaptığı şeyleri koçu algılar. Yani burada bir başarı oluşuyorsa ne koç bunu sahiplenir ne başarısızlığı sahiplenir aslında. Neticede ortada bir durum vardır. Koçun ve koçinin ilişkisinde kişinin karşı tarafın yani danışanın gelecekte olmak istediği yere varıldığında daha fazla koçun ona bir bağımlılık yaratması, devam etmeye telkin etmesi, kendi kendine hedef belirlemesi veya gündemi belirlemesi gibi şeyler koçlukta yoktur. Ama bir mentorla çalışırken farklıdır. Bunu diğer videolarımızda tekrar mentorluk uzmanlığımızı ayrı bir şekilde tabii ki açıklayacağız. Evet hocam, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Evet, ICF temel yetkinlikleriyle ilgili veya eğitimlerimizle ilgili bize sormak istediğiniz her şey için perfectmind.com adresinden ulaşabilirsiniz.